Bob, kemaren kito di Pulau Mas main dingdong kan? Kamu beduo main dingdong, aku main bom bom car kan? Oh, iyo. Nah, baliknyo di tanggo depan Pulau Mas. Iyo. Ado kan, ado cewek pake payung warno kuning. Cewek pake payung. Besepatu roda warno pink. Sepatu roda warna pink. Make legging di tangan. Salahnyo kito cak itu. Apo dak kito deketi, minta nomor teleponnyo. Minta nomor telepon. Bisa malam mingguan. Siapo? Cewek yang kemaren. Oh, yang sipnya nih. Nah. Tapi berarti cak ini bae. Besok kalau kito ke sano lagi, ya dak? Ado cewek itu kito deketi. Nah, itulah. Minta nomornyo. Kito, secaro kito playboy. Iyo. Tapi Pian nah, mano sekarang Pian? Iyo, biaso kito kan berempat, ado Pian. Kan ado dio. Kalau soal cewek selalu ado, tapi selalu mano dio? Nah, apo dak pendek umur dio? Pendek umur. Pendek umur. Panjang umur. Panjang. Oke, bangku. Kau nak duduk di jangan kau. Bangku, bangku. Itu, itu. Itu, tarik bae, tarik. Pesen. Nah. Oh, lama di sini? Woi, lama. Kami kemaren ngomongi cewek di depan Pulau Mas. Kamu ni selalu masalah cewek tu lah. Sudah lah, Mo. Kito ni muko tampan, duit dak katek, apo kurang? Nah, itu banyak kurang kito. Banyak kurang. Apo kito ni men nongkrong cuman modal emping samo ini, keripik jangek. Ini kerupuk jangek. Lagi digoreng. Ini kan kami nunggu kau. Biaso kau bawa monopoli. Nah, pas berangkat main monopoli. Iyo. Lah monopoli, aku lah disimpan mama aku. Iyo, aku kalau main monopoli begadang sampai jam 4 subuh. Nah, itu. Dewekan aku main monopoli. Ngetek dewek, bagi dewek, ngembek dewek. Aku dari jauh kemarin lah jingok. Kamu ni sok tahu. Ketinggalan zaman lah. Sok tahu. Aku di sini bawa hal yang baru. Nah, apo? Apo itu? Walkman. Bukan Walkman. Merek Sunil. Kalau Walkman tuh walk bejalan. Oh, Walkman. Man, laki-laki. Laki-laki. Laki-laki bejalan. Yo, yo. Ini namonyo pager. Ini pager ini keluaran baru ini. Keluaran baru. Baru dirakit di ini Gandus. Oh, baru, ada. Jadi baru ini. Coba jelasin dulu fungsinya. Nah, ini jadi fungsinyo. Jadi kalau misalnyo ado wong yang nak ini ngubungi kito, lagi masuk ke sini. Uwongnyo masuk ke sini. Bukan uwongnyo. Jadi pesannyo. Oh, pesannyo. Jadi kayak pesannyo di sini ado, misalnyo ado sate kambing. Padang, es teh. Pesan. Pesan masih memanggil, memanggil kito. Jadi kito biso ngirim pesan dan kesan di sini. Pesan dan kesan tuh ulang tahun, Bang. Apa kehadiranmu? Oh, apa kehadiran? Ini nih pager ini tando sayang dari cewek aku. Ah, gaya kamu lah, ado cewek apo? Dikasih cewek aku mah. Nian apo? Yang baru lagi? Beda lagi? Beda lagi nih. Kan kau tahu aku nih playboy. Play apa? Bermain. Bermain. Boy. Laki-laki. Laki-laki. Berarti aku jual mainan anak. Oh. Anu lah Pian ini, ai dah. Dak keruan nian dio ni, kau jadi wong lah dienjuk ke pager masih pecak ini. Halo operator, biso dak dihubungke ke nomor 911? Oke, ditunggu. Nah, kita coba, coba, coba. Nah, nah, nasi goreng. Coba. Bunyi. Bunyi kan? Asik ini. Tirit, tirit, pagerku berbunyi. Tirit, tirit. Begitu bunyinya. Tirit, tirit, pagerku berbunyi. Asik kan? Tirit. Ayo dah, mano Pian ni lah, sudah kuhubungi dari tadi, pakai lampu pijar, ya pager segala macam. Katik ni pun aku balik. Ayo dah, lamo nian budak ini, bedesau aku, gelisah, cak gelantung jinyo sudah, aku seselulut. Woi, siapo ini? Siapo ini? Hei. Biaso nian. Siapo ini? Nomor pager ni dicek, aku dibeli ke kau ini dia untuk kau biar mudah dihubungi. Bukan malah lah, katonyo tadi ini dibeli ke dari ceweknyo untuk tanda sayang. Ai, cak itu, ai, cak itu, Mo. Tadi cerito. Ini sopir pribadi aku. Waduh, kau ni, Bob. Yang pecak pakai aku. Woi, ngolah ke kawan kau ni. Nah, tando sayang, bawalah tando sayang. Nah, nah, nah. Nah.